itong buntis na naman, oh. Ito dalawa, nagtatago. Uy, why you scared? Scared kayo, ha? Nilinis ko na yung lugar nyo, ha? Wow! Cutie! Uy, itong lugar nila. Bye-bye! Dana! Hi, Chubyo! One hiding. Okay. Ang dami ko kasi. Saan na isa? Nagtago na. I like you. Hi, Creamy. Hi. Hi, Kit. Kit. Bye-bye. Bye.